Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mavyete ndimaona kuchedwa kuti tidikire 8 koloko chifukwa muntimamu ndili munthu okwiya kwambiri. Ndefika ni mavyete fikani nditumwa unyinji kunoko ku mavyete sitimaopa munthu yayi, sitimanyuma munthu, ndiye timangonena paire fikani mavyete fikani mavyete tikambe zinthu chifukwa zinthu nozafika nopa unkhumba nopa ugalo nosomana andi zomakhala ngati kuti chizolowezi zino. Anamiwa amenyedwa ngati mwana wa sukulu, anamiwa amenyedwa ngati mwana wa standard 1. Apolisi manjali nthumba ame kumangoonelera. Mavyete zikuchitikazi inuyo mukuona ngati kuti zisankho zizakhala za free and fair. Inu zomwe zikuchitikazi kuti chinthu cha chinyengo kumachitika, apolisi alipompo, aame alipompo, munthu nkumenyedwadi, ndiye mukuona ngati mavoti yanu azakhala za mtendere, pasakhala za chinyengo. You're really sure Malawi mungati kundisikimikizira kuti inuyo muli sure kuti zisankho zikubwerazi zizakhala za mtendere zopanda chinyengo? Are you really sure? Ngati pali munthu amene akuona ngati kuti zisankho zikubwerazi zizakhala za chilungamo, mukulemba m'madzi. Ndikatero tu ine ndakhala kumakuza ndapita mabosi tanga mukaona 2022 ndakhala ndikuatira mapuzo apolisi kuti apolisi mapalano nonse pati ena nonkumona ngati kuti ine zinongoyankhula chilimatu akutata ndi imfa ametu anali alipompo kumangoonelera, ena akukhapa pati manjali nthumba. Uku president wanu kupanga council search, Valentino Phiri komanda wa ame ali pati Inspector General wa Police Zimayi uja si Zimayi wabwino tamenecho. Ndiye madziwa mukumbukira last month kunali pressa yomwe Boni Kalindo ndi anthu ena, Lighton Mangoji ndi anthu ena anapangisa kulilongwe. Mukumbukira mpressa amene mumanena kuti apa sa 21 days anabero ntali manja kuti ayankhe za Smartmatic, ndizo ti anabero ntali manja akhala bwanji munthu oyang'anira zisankho. Ine munthu ovutika ngati ineyo Mvyete, omwe ndilinso ndi mabili wanga nakasakasaka 5 million
ndikuitumiza ku Malawi kuti presa imeneja itheke. Inali presa yodula kusiya mavuto anga kuno kutenga ndrama ngati imeneyo yambiri kwa ineyo yoyigwirira ntchito imeneyo kupereka kuti kuisakasaka ndama chokuipeza kupereka ku Malawi kuti kuchitike presa kusiya mavuto anga. Timene tipange mademo koma Boni Kalindo, my big brother Boni Kalindo anandimbira phone amwene ndimaona ngati mademo atisapange ndikuti bwanji akuti inu zomwe akonzekerazo kuti tikapanga mademozo ayi izoipa bwanji ati kuli mifutitu perekweda mifuti ndikuti tisapange liziti chifukwa pamawa pano tikapanga mademo acha mwazi wa anthu amene ataphedwa kumeneko uli m'manja mwa ndani mwa ife. Anthu ana pesa ni ndani Maviete ndi Boni Kalindo. Mademo wa tisapange ine sindikufuna kuti mwazi wa anthu ukhale m'manja mwa ndani mwa ine. Ndeya mademo aja sinapange pesu. Naisa kuimbira foni kwa anthu amene ena ndiye amene maona ngati kuti ndiyankhule nawo ndiauze kuti akuluakulu zinthu pomwe zili pano musapangenso mademo iyi koma no ma phone calls osamayanga anthu tinakachenjeza kuti musapange mademo ndipo zomwe zachitikira anamiwa ndi chisoni itu ndi chisoni chabe zomwe zachitika imeneja apa chifukwa mademo aja amafuna kuti anthu aomberedwe mwini kucha nkhani ilipo apa ndionana kuti ifeyo tinaona kuti mademo right is not the right way. It's not the right way because ifeyo mademo aja tikupanga ngati anthu a third party, anthu omwe mayina awo ali pa ballot paja. Bwanji sakutchukuma za ntali manjani, bwanji nkhani simatimati kuvutika nayo ndezo makhanga kuti nkhani ija tikumaiko kanda achina Boni Kalindo achina namiwawo kudawa bwanji zikumakuza simatimati koma DPP wa ali bwinobwino nazo, IUTM wa ali bwinobwino nazo, onsewa ali bwinobwino bwanji. That's why anakampanga ataki namiwa because kuma demo kuja kumaina kukhala soda DPP ali kuti, IUTM sali kuti, A4D sali kuti, APP sali kuti. Koma bwanji why sinukumva wena aliyesa papa wa DPP akumakakhala nawo kuje kumademo aja kumakanena kuti zantali manjazi tizione bwino. Ndio mhangali zinthu zijet tikungopanga ndifeyo angopanga achina namiwawo achina Boni Kalindowo achina Lighton Mangochi ngati kuti iwo wet angoduluka nawo sisi kuakhuza chinkana anthu aja abula kudzaa menya apolisa ngutani angoyang'anira because iwo aja kudziwa kuti awali be backing. Mademo aja kuna kali kuli anthu a DPP ma big officials muna ngati anthu anakamenyedwa. Why don't support us? Why simatipanga support? Monga ndakuzani kuti pressure ija 5 million ine mundu osaka ngati neyo 5 million yokuti nakaigwisa ntchito mmwe mwanga koma pande kanengamangacha ndiye the way forward yomwe kambani ndi Boni Kalindo ndonena kuti nkhani tilowese ku court. Simple. Nkhani ilowe ku court. Lawyer alipo kale koma ndrama palibe. Chifukwa ineyo ndilibe ndrama lezo diso ndikalipira lawyer. Ndapanga kale ukuku zambiri zina ndi zina. Ndi leso ndi munthu sediso ndi limitation yanga. Nkhani iyi ipite manja ilowe mu court. Ndiye au jena anthu net musaona ngati kuti zisango zikubwera zakhaza freeze and unfair. Ndi musairekeze ndipo ngati simupanga kanthu apapa inangosa 2 months iko 5 years ina simukuona ziti ne 5 years hiyo amena mizu chakwera pochoka pazala wano chakwera nodams 2 nanga si amena mizu amva kukoma mipando ija
nde inu ono muvutika nosati masewera muvutika ndipo amalawi musalole nde ineyo simanditengera serious fakene chambireni sinapeza pa munthu adpp akunimbira foni tipange bwanji Mr JB YTM palibe tipange bwanji Mr JB palibe umonga ngati ine JB nongo chukuma zinthu zosandikhuza koma ine makandichukumira amalawi nde waya adpp wasanimbira foni kuti milandu yena ilowe nkoti fast tione kujeni ku mathematics kuli chani ma auditors apite kumeneko tike ma evidence yokuti ntali manjayo sali woyenera kukhala wa ujeni tike evidence ilipo kale ndipo is a conflict of interest she's totally linked to MCP. So how can somebody who is totally linked even kwao ino mungatenga atupere muluzi kamwika ujeni kamwika muntu wa ujeni waku muntu bambaka abakire muluzi anali ya president ku Malawi mungatenge nde kumona ngati kuti muntu uja sakakondera UDF. Why? Because yeye ndi mwana wa UDF wa nyumba momo koma izizi kama kamba ngati kuti defender ndantha misala ntali manjayo tungolimbana naye is fraudulent. It's a fraud. Ndina anthu akuba kumakrako adi kuli Daudi Sulemani anagulidwa kuli Nzimayi uyu Inspector General wa ku police anagulidwa kuli Valentino Piri wame anagulidwa ndiye ngati mukuliso ntali manja amene anagulidwa ndiye ngati muona ngati kuti mukapita kwena kwake kukakaza zantendere muiwale ndikuzani chuza kaza ntendere ngati akoma mmenya namiwa zuwa likuswa ntengo apolisi alipompo. What is it telling you? Ndeti kamatu kwana ntamene wao kumatu kwana chipindi chamisala kuti neyo ndwa misala basi kuti kumakhala mangazezi ino nokasimunga dabwe kuti amene iyi satu kwana banja kwatu kwana amene wao nokasimunga dabwe mutale kana ntukwana bwene bakiri muna ndivende kuntukwana uloka muzi ndi kuntukwana awa bwanji ukhawa ndikwatukwana ndivuto ndine nokasimunga dabwa kuti uyu alikomwe ukuku awa kwatukanira njenchu pa Facebook choncho mabwelezo sine salai ndikuze chipende kupanga andi inuyo muli pa mavuto akulu ndipo ndimakhandi kukupemphererani kuti so mpanga bwanji chifukwa cha chimenecho ndifuna ndipange declare kuti ineyo JB Mviete Maviete tapanga endorse APM ngati president running ngati candidate watu wa president sine wa DPP koma ndikuona kuti apa basha I have to take a stand. Maviete tose tendikavutireni ujeni APM Peter Mutharika Maviete tose pa 16 tukuvotera wa Mutharika. I'm endorsing APM as the presidential candidate watu wa Maviete. Ndipo ndizosatira zambiri zomwe ndati ndipange in campaign for APM free of charge ndimuchitira campaign Arthur Peter Mutharika free of charge. Titana chaka chake ndi chinocho titana ndei na DPP give me phone call tanimbire ni phone anga siyofuta kupeza tanimbire ni phone ndifuna ndigwirana ni chitu sindikufuna kanthu iye kwa inuyo sindikufuna ndrama kwa inuyo tiyeni tigwirane ntchito tigwirane manja for the sake of Malawi tiyeni tisiye ndale uku
tigwirane manja for the sake of Malawi. Ndiye for the sake of Malawi ife mavita taona kuti president ozamvotera ndi Arthur Peter Wamutharika. Full stop. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.